Буоллун бу күн тулабыт тубустун киэркэйдин, барыта санаа хоту буолан баҕабыт барҕардын үтүө сарсыарданан Саха сирэ. Үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит. Отон дьэ бу үтүөкэннээх күҥҥэ үгүс дьон уһуктан, дьэгдьийэн, сэрээккэлээн, ким сүүрэн, көтөн дьи билигин итии хойуу үүттээх чэйдэрин куттан олорон биһиги күөх экранынан саҥа күнү көрсө олорор эйэҕэс көрөөччүгэ эйиэхэ тиистиҥ, эҕэрдэ буолуохтун. Саха национальнай көрдөрөр иһитиннэрэр хампаанньа күөх экраныгар саҥа күн биэрии, саҥа үүммүт күҥҥэ эмиэ эһиэхэ анаан таҕыста. Онон күндү мааны көрөөччүлэрбит, атыннар табыллар буоллаҕына, биһиги биэриибитин бүгүн эмиэ сэргээн көрүҥ эһиэхэ анаан Ньургуйаананы кытта биһиги бүгүн интириэһинэй Рома Алексеев эһигин кытары бииргэ буолуохпут. Оннук. Күнү доҕоттор, биллэн турар саҥа үүммүт күҥҥэ биһиги халандаарар иэн көрөбүт. Бүгүн ханнык күнүй? Бүгүн балаҕан ыйын 15 күнэ, Бүгүн оптуорунньук. Аан дойдуга демократия күнүн бэлиэтииллэр. Итиэннэ Россияҕа бүгүн Роспотребнадзор бэлиэ күнэ кинилэр оттон бу неофициальный бырааһынньыга диэн этиэххэ наада. Уонна саҥа үмү күҥҥэ Дьэрэ билигин биһиэхэ күн-дьыл туругун туһунан болҕойон истиэҕиҥ. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн бүгүн сарсыарда 6 чааска киин улуустарга 5-7, күнүс 13 градус сылаас буолуоҕа. Илин эҥэр улуустарыгар сарсыарда 4-8, күнүһүн 11-14. Соҕуруу улуустарга сарсыарда 9-10, күнүһүн 12-13. Бүлүү бөлөх улуустарыгар сарсыарда 4-7, күнүһүн 14-15, Өлүөнэ алын тардыытынан сарсыарда 5-8, күнүһүн 11-12, арҕаа улуустарга сарсыарда 5, күнүһүн 14 градус сылаас буолуоҕа, Халыман дигир улуустарыгар сарсыарда 4-6, күнүһүн 6-10, Дьааҥыга 4, күнүһүн 6, хотугулуу арҕаа улуустарга сарсыарда 6 чааска 2 градус сылаас, күнүһүн бүгүн 7-11 градус сылаас буолар күүтүллэр. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 6 градус сылаас, салгын баттааҕына 753 миллиметргэ тэҥ, күн устата куораппытыгар хотугулуурҕааттан сөкүүндэҕэ 50 метр түргэннээх тыаллаах буолууга күнүһүн 13-15 градус сылаас буолуо диэн күнү-дьылы кэтээн көрөөччүлэрбит биһиэхэ бу сарсыарда иһитиннэрэллэр. Дьэрити курдук күһүҥҥү күлүмнэс күннээх үтүө сарсыарда биһиги күн-дьыл туругун туһунан иһиттибит, сэргээтибит. Онтон дьэ эһиэхэ күндү көрөөччүлэргэ уонна мин Амурга ыйытылыһыахпын баҕарабын. Киһи уопсайынан туохтан үөрэри уонна дьоллоноруй? Эһиги санааҕытыгар. Биир бэм бэм санаабар чугас дьонун дьоллоох буолаларыгар, дорогой буолаларыгар киһи үөрэр боди. Дорогой бар буолла айдаргыллы барыта бар. Онон дорогой буолун. Оннук саамай сөп. Ол эбэтэр киһи киһиттэн кыра даҕаны болҕомтоттон дии амур кыыһыра тымта сылдьыбакка киһиэхэ үчүгэй маннык аламаҕай сыһыаннаах үтүөнү оҥорон холобура билбэт даҕаны киһиэҕэр эн ааһан иһэҥҥин мичээрдээн бу тугар түстэҕинэ көмөлөһөн суолу туорууругар эмиэ көмөлөстөххүнэ ол аата эн бу дьоҥҥо үчүгэй оҥордоххуна эн бу тулаҕар үтүөнү саҕаҕын. Оннук баҕа буоллаа дии. Онон үтүөнү түстүүһүдүн барытам этэҥҥэ этэҥҥэ буоларгар баҕарыаххайыҥ. Тэттик сонуннар салгыы билигин биһиги биэриибитигэр болҕойон көрүөххэйиҥ. Саха сиригэр саҥа Арктикатааҕы Аполлон лыах көтөрдөрүн булбуттар. Сибиир учуонайдара Саха сиригэр наукаҕа чинчийгэ аналлаах Арктикатааҕы саҥа Аполлон лыахтары булбуттар. Бу көтөрдөр уһук хоту ыраах хайалаах сиргэ уутуйан үөскүүллэр. Аполлон лыахтара сэттэ араас дойдуга уонна Арассыыйаҕа Кыһыл кинигэҕэ киирэ сылдьар сэдэх көтөрдөр. Учуонайдар чинчийиилэринэн бу көтөрдөр сүрүн уратылара диэн атын лыахтардааҕар көрүҥнэри биллэ улахан кынаттарыгар ураты уруһуйдаах, оһуордаах буолаллар. ДНК аналиһын түмүгэ көрдөрбүтүнэн бу чахчы ырытылла илик көтөр саҥа көрүҥүн Parnassius arcticus arbuga диэн ааттаабыттар. Таатта Чычымаҕар скульптура паарката баар буолуоҕа. Саха сиринээҕи суруналыыстар союзтарын анал социальнай бырайыага саха литературатын төрүттээччи Алексей Алексеевич аатын үйэтитэр сыаллаах Кулаковскай 11 литературнар геройдарынан култуура пааркатын олоххо киллэрэргэ Российскай Федерация президенин гранын кыйылааҕынан буолла. 2022 сылга саха литературатын төрүттээччи суруйааччы бөлүһүөк Алексей Алексеевич Кулаковскай Өксөкүлээх Өлөксөй төрөөбүтэ 104 сылын, ону тэҥэ саха интеллигенциятыгар суруга 110 сылын туолар. Бу бэлиэ күннэри көрсө Таатта улууһун Чычымах нэһилиэгэр суруйааччы скверин тутуу саҕаланна. Ону тэҥэ Өксөкүлээх Өлөксөй айымньыларынан скульптурнай дьоҕус паарканы оҥоруу үлэтин саҕалаата. Арт-объектары Чычымахтан төрүттээх худуоһунньук-скульптор Вячеслав Кулачиков оҥорор. Билиҥҥи туругунан кыраһыабай кыыс өрүс бэлэхтэрэ айымньыларынан скульптордар оҥоһуллубуттар. Бу күһүн эбии үс, онтон кэлэр сылга алта скульпторы оҥоруу былааннанар. Эпидемиологическай балаһыанньа арыый сымнаабытын кэннэ Арассыыйа үгүс олохтоохторо дойду таһыгар тахсыбакка эрэ Россия араас куораттарыгар баар сынньалаҥ сирдэригэр сылдьан дуоһуйдулар. Бу туһунан РИА Новости иһитиннэрэр. Билетикс диэн компания опроһунан уоппускаларыгар дойду иһигэр сынньаммыт дьон 31 бырыһыана олохтоох айылҕа көстүүлэрин сэҥээрбит, 16 бырыһыан куукунатын ордорбут, 14 бырыһыан култуурнай историческай нэһилиэстибэтин түмэллэрин сөбүлээбиттэр. Опрос дааннайынан үгүстэр дойду иһигэр сынньалаҥы сөбүлээбиттэр. Сүрүн өрүттэрэ улахан акклиматизация суоҕун, кэпсэтии-ипсэтии чааһыгар уустуктары көрсүбэттэрин, санаторийдарга бэйэ дьон үтүө сыһыана уонна даҕаны өрүттэрэ. Үгүстэр Сочига уонна Крымҥа сынньалаҥнарын атаарбыттар. Аҥаардас балаҕан ыйыгар Крымҥа 2 мөлүйүөн 106 тыһыынча турист ыалдьыттаабыт. Бу, көр, бу көрдөрүү ааспыт сыллааҕы түмүктэри кытта 15 сыалай үс бырыһыанынан куоһарар диэн иһитиннэрэллэр. Күһүн кэлэн футбол сезона эмиэ араас дойдуларга саҕаланна. Ол курдук бу ааспыт өрөбүллэргэ английскай премьер-лигаҕа бастакы туур буолан ааста. Күн бэҕэһээ икки оонньуу буолла. Ол эбэтэр Челси уонна Брайтон күөн көрүстүлэр. 3-1 ахсаанынан Челси кыайыыны иһитистэ. Уонна Вулверхэмптон Шеффилд Юнайтеды кытта оонньоото. Онно кини 2-0 ахсаанынан көрт кыайда. Российский премьер-лигаҕа Зенит Арсенал Туланы кытта кииристэ. Бу киирсиигэ 3-1 ахсаанынан Зенит кыайылаах буолла. Онтон Ростов Локомотив Москва күн көрсүһүүлэригэр биир да мээчик киирбэтэ 0-0 ахсаанынан түмүктэннэ. Биһиги хастырдааҥы тэттик сонуннарбыт, күндү көрөөччүлэрбит бу курдуктар үтүө сонуннарынан бүгүн күҥҥүт толору буоларыгар биһиги баҕарабыт. Курутун даҕаны үөрүү-көтүү аргыстаах сылдьыҥ, чөл туруктаах буолуҥ, бэйэ-бэйэни харыстыахха, үгүс үтүө түбүктээх күннэри эһиэхэ баҕарабыт. Онтон Ньургияна билигин мин эйиэхэ уонна көрөөччүлэргэ наан кыракый хэрээккэ көрдөрүөм. Отуохсанын киһи ассыр да утуйан турарыгар, уһуктарыгар кыракый маннык даҕаны хэрээккэлэрин оҥордоххуна киһи уһуктар. Ол эбэтэр болҕойуоххайыҥ, эһиги миин кытта тэҥҥэ оҥорун. Илиибитин ытыспытын билигин ититэбит. Итии буолла диэтэххитинэ ылаҥҥыт, ытыскыт ортотунан бу хараххытыгар тутаҕыт. Дьэ, тутуоххайыҥ эрэ. Онно муннубутунан тыынабыт, айахпытынан таһаарабыт биэстэ. Иин харахпыт сиигириэхтээх инникке хэп, арыы уһуктуохтаах. Хэп, ол кэнниттэн билигин кулгаахпытыгар барабыт. Кулгаахпытын маннык гынабыт. Маннык тыыттаххына киһи уһуктуохтаах. Хэп. Аны туран билигин бу хааспыт муннугун булабыт. Уонна билигин бу маны аҕыста эргитэбит. Иннигэр да? Иннигэр аха. Иннигэр биирдэ, онтон кэннигэр эмиэ иннигэр аҕыста. Тоҕо аҕыста? Аҕыс сөбүлүүр чыгылам. Бардыбыт. Аны билигин тас өтүөр муннугар дьип булахыта билигин иннигэр киирэбит. Эмиэ аҕыста. Күүскэ оҕус баттаама маннык очоҕуна бу киһи хааһа Точкаларбытын дьэ. Киһи хааһа уһуктар диэби курдук. Аны билигин харахпыт муннугун булабыт. Бу киһи красканы Яна краскада барты түстэ буолаах. Биир, икки, үс, түөрт, биэс, алта, сэттэ, аҕыс, тоҕус, уон. Чэ, уонна билигин маннык гынабыт. Ыы, Көрөрө. уруктан эрэбин дии. Хараххан маннык гынаан бу. Көрөрө. Дии. Кыратык маннык тоҥсуйаҕын. Бу хараҕым хараҕым уһукта түстэ дии. Аха, аны билигин киһи олордоҕуна бу мантыката күүрэр аҕай дии. Мин мантыгым олустук күүрэр, ол иһин билигин маны тутабыт. Оны аны күүскэ хоҕус маннык. Бу олорон эрэн элбэхтик үлэлиир дьоҥҥо үчүгэй байахата туһалаах. Гынабыт, гынабыт, гынабыт. Аны бөттүн. Эмиэ аҕыста. Хондурустаах эн дьоннорго хайдах Ким билэр тон? Аха. Эпибис салгы барар. Күнү доҕоттор биһиги WhatsApp-пыт нөмерин эһиэхэ ханаппатахпыт 8 9 14 279 Сүрбэкки 62 диэн нүөмэргэ эһиги тэттик илдьиттэргитин, сонуннаргытын, баҕа санааҕытын, унутун санааҕытын үллэстиҥ. Наһаа үчүгэй. Оттон биһи Аморга махтанабыт. Биһиэхэ бу сарда олус үчүгэй биһиги бу эппитин-сииммитин уһугуннарар һэрээккэлэр көдөрбүтүгэр. Оннук. Билигин күнү доҕоттор салгыы биһиги сюжет көрөбүт. Аха, дьоттон быйылгы дьылга от үүнүүтэ уопсайынан төһө өлгөмнүк үүннэ дии саныгын Мин оттон ыһылын ахсын сылдьааччыбын, оттон эрээриттэн быйыл сылдьыбатым. Онтон ити дьон үллэстэр хаарскаларын көрдөххүнэ, иһин оттон бочканнан даҕаны хойбут дьоннору көрөн мин сөҕөөччүбүн. Күндү көрөөччүлэрбит эһиги WhatsApp илдьиккэ хаарскаларгытын ытыаххытын сөп, ханнык улууска дойдуга ордук быйыл отон үүммүтүн туһунан биһиэхэ баһаалыста кэпсээҥ сөп. Онтон дьэ Ньурба улууһун сатабыллаах хаһаайката Агафья Тарасова отону банкаҕа хаһаанар эбит. Биһи холобурун отону тоҥорон эрэ кэбиһэр өй буоллахпытына кини банкаҕа хаһаанар эбит. Ол туһунан салгыы сюжеты көрүөххэ. Дьэрэ. Бүгүн эһиэхэ отону хайдах хаһаанар биирин көрдөрөр. Билигин уруогуна отон ылҕанар кэмэ. Бу ырастаан кэллибит онно көрүнэр банканы ылабын, любой банка. Бу 905 граммнаах, бу 75 граммнаах. Олору эбэтэр трехлитровый банка гыныпка сөп, онно литровый, онно двухлитровый эмэ гыныпка курдук. Бу буочкуттан хикэй уу, онно бу аҥыл гана кэлбит отон. Бу отоммутун курдук кутабыт. Бу куттум, бу кутан бараммын баччаны кутабын. Наһаа тоҕуру буолбатах. Дьэ баччаны кутан бараммын, дьэ бу үрдүгэр аны бу буочукуттан хиикэй уу кутабын. Маннык көрүҥэр чугаһатан көр курдук бу маннык гынна уонна хаппахтаан кээһэбин иккис бааҥкабын ылабын эмиэ эмиэ отонун кутабын Отону куттум уонна эмиэ буочкуттан эмиэ хиикүү аалбан бэлэмнээбитим умсугун кутабын курдук. Уонна эмиэ хаппаххына хаппахтаан кэһэбит бүттэ. Ол курдук кини уонна сылы быһа турар. Маны ханна хранение уурарга диэтэххэ холодильникка уурукка сөп курдук. Онтон бэйэт хаҥыттан гынан ургумата буллахтына билихтин бара буллахтына икки банканы маннык ууран буруобулаан көрү. Онтон сөбүлээтэххитинэ эһиилдьи маннык гыныаххытын сөп. Бугут ууран кээһэҕит эбэтэр оҥкучахха мин оҥкучахха угабын. Маннык уонна кымһылы быһа турар. Мин тоҕо маннык гынар диэтэххэ хаасаайы биһиэхэ уутараараллар. Ол кэмҥэ дьөлбү ирэр, иҥинниир, ону куһаҕан баайа буолар. Онтон бу көрүҥүрэ бу бу былырыыҥҥы былырыын оҥорбут отону бу маннык бу баччааҥҥа бу сытар. Бу маннык турар турбута бу оҥкучахтан таһаарбытым. Онон курдук туох да буолбат бу өҥүн көрүҥэрэ олох улахан уларыы разница суох. Маннык үчүгэй кинини храннигын Кини бил ире ире тоҥмут да хайаабаттаах инньэ гынан оҥкучахтаах юм буллаххытына өрүнүргэ гаражка манныкынан хаһааныххытын сөп банканы стерилизациялаабаппын просто раста кууйан кээһэбин хаппаан кытта уонна манна күүскэ хаппахтаан баран ууран хранение ууран кээһэбин бүттэ туох таһара үчүгэй просто Бу курдук бу биһи бэлэмнээттибит, бу бэлэмнээппитин аны хранение ууран бараммыт маны кыһын хайдах астанабыт диэҥҥэ. Маны кыһын таһааран уутун үөккээн баран барыанньа да оҥоруохха сөп. Көннөрү хаакырдаан да иһиэххэ сөп уонна муоруска эмиэ барар. Туох да буолбат, уутун хүккээтин баран баран оҥордоххо хопкуй хипиһэй отонтон буолбу курдук барыанньа таххар иһин биир. Иннигинэн маннык тугу баҕарар астыахха сөп, пирогка да ууруохха сөп, холобур уһарарга брискиинэн оҥоруохха сөп. Туохха барытыгар бастар. Бу маннык хаһааныллыбыт отон. Киэҥ Ньурба ити курдук олохтооҕор биһиги Далбар Хотуҥҥа Агафья Тарасоваҕа махтанабыт. Дьэ курдук бу хасырда биһиги биэрибитин болҕойоҥҥут көрүҥ, оччоҕуна эһиги бу курдук кистэлэҥнэри, албастары билиэххит. Оннук. Отону көрөн хайдара морс иһиэхпин баҕард. А, бу манна тута ыйыппыттар. Морс түргэнник хайдах оҥороллору диэн ыйыппыттар. Бу туһунан эмиэ тон кэлин сюжекка көрүөхпүтүн сөп, булуохпутун сөп. Оннук. Күнү доктор билигин, отон биллэн турар биһиги биэриибитигэр, бу балтараа чаастаах биэриибитигэр республика араас муннуктарыттан быһа холбонуулар баар буолуохтара скайпынан уонна биһиэхэ студиятыгар биир ыалдьыппыт кэлэн ыалдьыттыаҕа. Билигин салгыы биһиэхэ скайпынан быһа холбонуу. Аха, бүгүн ырар дьон күнүн бэлиэтииллэр эбит. Онуохаҕа дьэ аха биһиги бу билиҥҥи үйэҕэ дьи тас көстүүнү, быһыыны-таһааны көрүнүү, доруобуйаҕыны көрүнүү бастакы уочаракка турар. Ол курдук биһини кытта бу сырда фитнес-инструктор Айталина Чигасова холбонор Айта үтүө сырда. Үтүө сырданан. Айта Көстөбүн да? Аха, көстөҕүн. Олус үчүгэйдик. Дьэрэ Айта, билиҥҥи бириэмэҕэ оттон киһи бары кэрэ буолуон, тупсаҕай көстүүлэниэн баҕарар, оннуттан бастатан туран ыллыбыт даҕаны хайдах ырабытый диэн ыйыталлар, ону киһи биир сааһыттан, доруобуйаттан тутулуктаах буоллаа диэн үчүгэйдик саас сааһынан кэпсээ. Аха, так, бастатан туран наһаа сөпкө бу билиҥҥи биһиги бириэмэбитигэр элбэх баай киһи вниманиетын ырарга уурар. Астарын, тохтарын көрүнэ сатыыллар, но самый бастакынан этиэхпин баарабын, результат барыта аһылыктан тутулуктаах. Хаттон бырыһын биһиэхэ именно аспыт ылар, 30% дьарыкпыт. Холобура, биир хаастаах, биир ыйааһыннаах кыргыттар кэлэллэр дьарыктана. Онна биир тыһа 5 килоны түһэриэҕэ биир ыйыгар. Оттон 2-3 ый быһа түһэриэҕэ ол 5 килотын. Ол иһин хас биирдии дьарыктанан киһи дьарыктанан саҕалаар, саҕалаары сылдьар киһи именно аһыттан саҕалыырын билиэҕин наада. Биир дьарыгынан эрэ дьоннор ырбаттар. Ол эрээри дьарыга суох ыран киирэн бардахтарына, мээнэ аһыкка ыһыллар, аҕыйаҕа ыһыллар, уонна ыран киирэн бардахтарына, туохтара эттэрэ-синэрэ мөлтөх паай буолан киирэн барар. Кымнахыс паай буолаллар, сэниэлэрэ суох паай буолар, тоҕо этэр организм бэйэтэ быччыҥы сиэн киирэн барар. Ол иһин дьарыктаһа дьарыктанар постоянно эһиги организмҥытыгар быччыҥ наадатын көрдөрөөрү. Онтон саас элбэх баайын эмиэ быһаарар. Холобура, саастаах киһи төбө бэйин кэнтэн обычно дьоннор метаболизмнара бытааран киирэн барар. Метаболизм диэн полностью результаткытын быһаарар туох диэххэ процесс. Только метаболизмы түргэтиэххэ иһин. Онно эмиэ элбэх баай туохтаах. Самое главное утуйуохха наада, сөпкө, сөпкө ыһыахха наада, эбиһэ дьарыктаныахха наада. Также можно докторы спортивные добавки добавить. Ол эмиэ отдельно кэпсиэххэ иһин, если вопростар баар буолуохтарына. Но Айда, дьэ биһиэхэ билигин хэрэкэти оҥорон көрдөр өрө. Биһи манна хэрэкэ оҥорон көрдүбүт. Вот самое важное, вот дьиэҕэ сылдьан дии, эһиэхэ туох да инвентарь суох, биирэ кыйын суох, билигин самый простой дьарыгы көрдөрөҕүм. Ыраргынан самый үчүгэй, но өйдүөххэ наада, потому что ыраргынан диэн дьарык суох. Барыта эмиэ астан тутулуктаах. Уойуом баҕарар, именно аһыттан барар. Ол ону эмиэ элбэх баай мелочердаах, ону эмиэ билиэххэ наада отдельно. Итак, көстөйөн подходим анна. Бастакы упражнениебыт скалолаз диэн. Атаххыт үлэлиир, илиигит үлэлиир, искит пресскыт эмиэ барыта үлэлиир. Илиигитин аллараа булаҕыт, вот ханныгы хараччы буолуохтаах. Перпендикулярно пол 90 градусов манна эмиэ. Уонна атаххытынан ыстанылыыр. Уонна быдах марина выдох, выдох, выдох. Первый просто инвентарь наадата элбэхтэ просто дьарыктанан биэрэххит надо. Бу бастакы хаамыы үчүгэй упражнение. Оны Эбиһэ үөһэ көмөҕүт, илиитин аллараа угубут, атахпыт тэнигэр, потом иһигэр кэлэр, оны үөһэ тамар сразу олорунан кэлиҥҥи кынабыт кэннигэр, иһигэр, оны сразу болнаҕыт. Если ыстынан баран бу манна тохтубут кытта диэ, тобуктаргар күүскэ баайа хаайаҕыт ыйааһыҥҥытынан барытан. Ол иһин самое вот олорунан кыннады. Да, и вот самый чэпчэки эрчиллиги Олус үчүгэй. Айта яха биһи махтанабыт. Билигин көрдөхөттөнөн фитнес инструкторгын бу залгар сылдьаҕын улаата билигин эйиэхэ ситим нөҥүө араа хэрэкэ халынар буолу ди. Онлайн билигин. Сөп. Эйиэхэ ситиһиилэр баҕарабыт бу кистэлэҥнэр үллэстибиккэр махтанабыт. Көрсүөххэ диэри. Сөп. Олус үчүгэй. Айтаҕа биһиги махтанабыт. Дьэдьи курдук Өйдөөн хааллын да хайда гыммытын? Өйдөөтүм. Дьиэбэр тиийэн баран оҥорон көрүөм. Оннук. Уонна биһиэхэ манна ватсапка ыйыппыттар бу дьоннор ыра хатыыллар мин уойохпун баҕарабын диир дьоннор эмиэ үгүстэр. Олону эмиэ. Ди. Отон киһи хайыр де аһыыр-аһыыр уойбат киһи эмиэ бар ди. Онутан элбэх билиҥҥи бириэмэҕэ биһиги битэмииннэри иһиэхпитин наада, үчүгэй аһылыга ыһыахпытын наада, иҥэмтэлээх үрүҥ аһылыгы иһин сиэхпитинэн. Онуоха сиэттэрэн дьэ бу сайын устата сайын устата дьоннор ити кучу чэйи хомуйаллар, бу отунан отонунан даҕаны буоллун, бу хомуйаннар бэйэлэрэ дьон чэй оҥорор буолбуттар. Оннук. Хаха иһигэр иһин элбээтэ диэнник чэй оҥоруута. Билигин маннык көрдөххө WhatsApp ити ситимнэргэ даҕаны мусталлар, анал группалаахтар, бэйэлэр мастер-класстарын бэрсиһэллэр дии. Ол курдук дьэ билигин биһиги бу чэй арааһын мунньар дьарыктаах Таатта оройуонугар олорор 78 сааһыгар сылдьар Нина Петрова туһунан кэлэр сюжеты болҕойуоҕуҥ. Көрүөххэй. Нина Ивановна 78 сааһыгар сылдьар Таатта оройуонун ытык кырдьаҕаһа чэй арааһын сөбүлээн мунньар. Билигин кини кэллиэксийэтигэр хайы-үйэ 400-тэн тахса аан дойду араас муннугуттан кэлбит чэй эгэлгэтэ баар. Онтон кини бу дьарыгын хайдах саҕалаабытын туһунан маннык сэһэргээтэ. Аан бастаан Саҥа дьыл саҕана түөрт муннуктаах үчүгэй баа коробкалаах чэй кэһиилэрин ыыппыттар куораттан. Ону буоллаана диэммин обуммар тыы духу иҥин буоллаа дуу дии санаан кыһамматым. Онтон дьэ көрбүтүм чэй эбит. Тыы манны үчүгэй чэй хайаан иһиэн буоллаҕай диэн бараммын сербааммар ууран кэбистим. Онтон өй киирдэ бэйэм мантан аны чэй мунньууһукпун диэммин. Онтон сылтаан дьэ оҕолорум онно-манна бардахтарына чэй аҕалтыыр буоллулар. Арааһына иһиттэн дьэ чэй бөҕө кэлэн билигин 400 төкө чэйдээхпин. Саха сирин гиэнэ хүрбэ эттэ устуука таххыбыт эбит, онтон миэхэ уонтан тахха устууката баар. Нина Ивановна Ирина Бояринова Кытайга бара сылдьан аҕалбыт чэйэ кэллиэксийэм чэйдэриттэн саамай уратылара диир. Нина Ивановна чэй туһунан араас кэпсээни билэрэ-көрөрө, ону тэҥэ эбии бэйэтэ хасыһан үөрэтэринэн дьону сөхтөрөр. Ол курдук кини хас биирдии чэйэ тус-туспа остуоруйалаах, сэһэннээх, кэпсээннээх. Южная Африкаттан сиэним бара сылдьан аҕалбыт чэйэ. Вот бу чэйи буоллаҕынаттан туох диэххэ сөбүй, хайаҕа үүнэр эбит, ону ол хатаан үргээбэт буоланнар обезьянанан иҥин үргэтэллэр эбит. Олоххо ураты көрүүлээх ытык киһи төрүт бэйэтин норуотун аһын-үөлүн тарҕатарын таһынан, аан дойду араас чэйин мунньан, тоҥмуту ириэрэр, сылайбыты сылаанньытар, итии утаҕынан уһун сылларга дьонун-сэргэтин күндүлүү, маанылыы олордун. Аня Васильева, Саҥа күн, Таатта улууһа. Дьэр ити курдук биһиги Тааттаттан Нина Петрова чэйи муһарын, хайдах оҥорорун, албастарын кистэлэҥнэрин туһунан көрдүбүт, иһиттибит. Күн ахсын ити курдук биһиэхэ хаһаайкалар бэйэлэрин кистэлэҥнэрин, дии, албастарын үлэстэллэр, онуттан эһиги олоххутугар эмиэ туһаныҥ диэн эһигини ыҥырабыт. Ону тэҥэ WhatsApp илдьитин өҥө сүбэлэргитин, эмиэ хаартыскаларгытын ыытыаххытын сөп. Оннук. Күнү доҕоттор биһиэхэ бу республикатааҕы суһал штаб иһитиннэриитэ кэллэ. Ол курдук ааспыт сууккаҕа Саха сиригэр, Саха Республикатыгар 65 киһи коронавирус инфекцияҕа сутулунна. Ол иһигэр Дьокуускайга 32, Мэҥэ Хаҥалас оройуонугар 12, Мииринэйгэ Орто Халымаҕа Хэттэлии, Өймөкөөҥҥө Тааттаҕа иккилии, Алдаҥҥа, Намҥа, Сунтаарга биирдии киһи ыарыйда. Ааспыт сууккаҕа лабораториялар коронавируснай инфекцияҕа 1616 анализ туттулар. Ыалдьымаҥ, дьоллоох, доруобай буолуҥ. Биһиэхэ манна Ньургуяна ватсабы бу кутуйаҕа эргитэр-дэргитэр, туох диэн биһиэхэ суруйаллар эбиттэр истээччилэрбит. Дьэрэ, бу үтүө сырда биһиэхэ WhatsApp илдьиттэр киирэллэр. Эһиги эмиэ билигин ыыта олоруоххутун сөп. Ыыттаххытына биһиги ааҕыахпыт уонна хартыскаларгытын көрдөрүөхпүт сөп. Ол курдук Нам улууһун Кыһыл дэриэбинэтигэр олорор, убаастыыр, ытыктыыр аҕабытын Андрей Егорович Евстафьевы төрөөбүт күнүнэн ис сүрэхтэн эҕэрдэлиибит, баҕарабыт кытаанах доруобуйаны, уһун дьоллоох олоҕу куруук. үөрэ көтө сырыт. Наар көмөҥ, сүбэҥ, амаҥ иһин улаханнык махталбытын этэбит, таптыыбыт, сыллыыбыт кэргэнэ, оҕолоро, сиэннэрэ илдьиттэрин тиэрдэллэр. Дьэрэм, өссө туох диэн суруйаллары көрүөххэйиҥ. Уу, илдьи паа көтөн кэллэ. Дьэрэ. Нам улууһун кыһыл дэриэбинэтигэр маны эттибит тиһип билигин. Билигин аҕай эттибит. Дьэрэ, Ньурба Куочайыттан биһиэхэ хаартыска бөҕөтүн ыыттылар. Дьэрэ, билигин хаартыскаларбытын көрүөххэ. Ой, наһаа үчүгэй бу айылҕаҕа, күһүҥҥү айылҕаҕа бу кырачаан оҕолор үчүгэй баҕайытык пикниктыы олороллор дии. Үөрбүттэр, көппүттэр, бу төрөппүттэр билиҥҥи үйэҕэ оттон хаартыскаҕа түһэрии дии, Амур. Үөдүөн аҕай турар, киһи оттон төлөпүөҥҥэ даҕаны билиҥҥи үйэҕэ технология сайдан турар кэмигэр төлөпүөн хаачыстыбата игин олус үчүгэй. Ол курдук бу кэрэчээн сиэйин күһүҥҥү айылҕаҕа сылдьар. Ити курдук Халга барыаххайыҥ биһиэхэ истээччилэрбит илдьиттэрин ыыталлар. Дорооболорун күһүҥҥү саҥа күнүнэн эҕэрдэ буолуохтун диэбиттэр. Күһүҥҥү ураһаай диэбиттэр. Дьэ, бу наһаа үчүгэй дьэ. Тыы, күһүҥҥү ураһаай бу ханнык улуус дойду көрөөччүтэ ыыппыт эбитэ буолла, олох абыраммыттар дьэ. Бирэме бочканнан туох дии. Сибэккиилэри олох сатабыллаах хаһаайка быһылаах дьэ. Оннуга. Дьиҥ чахчы дьон доруобуйатыгар сүрдээх кыһамньылаах Айытталы Викторованы Викторовнаны төрөөбүт күҥүнэн эҕэрдэлээн туран үтүө сыһыаҥҥын ыйааһыммытын сыыйа баайы түһэр түһэрбиккэр доруобуйабыт бөҕөргөөбүтүгэр үөрү-көтө сыдьаайбытыгар сүрдээҕин эйиэхэ махтанабыт дииллэр. Сөп суорун омоллоон сүгүрүйээччилэрэ Таатта түмэлигэр бэлэхтэри ууннулар. Дмитрий Коннович төрөөбүт күнүгэр анаабыт курдук күн даҕаһа буолбута дии. 1905 сылларга саха ойуулуур дьүһүннүүр искусствотын төрүттээччи Попов уола талааннаах худуоһунньук Попов ыаллыы олорбут үлэ тыыл сэрии бэтэрээннэрэ Дария Бүөтүр Хатылыковтар улахан уолларын бу Степановы кытта сылдьыбыттар, көрсүбүттэр эбит. Бу наһаа үчүгэйди бэйэлэрэ аһаа сахалыы таҥастаах. Бу курдук олус историческай бэлиэ күн күн бэҕэһээ буолан ааспыта. Суорун Омоллоон фест туһунан фестиваль туһунан биһиги эмиэ кэпсэппиппит. Бу курдук эһиги WhatsApp илдьиттэргитин ыыта туруҥ күндү. 8 94 279 22 62 диэн нүөмэргэ билигин салгы биһиги рекламаҕа тохтуубут. Кэлэр чааска көрсүөхпүт. Сарсыардаттан сырдык санаарыаллаатын барыгытын, үөрүү кыймойуммут күннүн сүрэх айы сандардын үтүө хасырдынан дэһэммит, күнү доҕоттор ардатыы тыһыххайын. Куруутун даҕаны ырааска, сырдыкка, дьулуһуохха, үтүөнү, кэрэни түстүү сылдьыахайын күндү көрөөччүлэрбит. Оннук. Саҥа күн биэриини көрө, болҕойолоргутар эһиэхэ биһиги махтанабыт. Бу хасырдан Юргияна Ботуева. Уонна Рома Алексеев эһигини кытта бу хасырданы көрсө олоробут. Оннук. Күнү доҕоттор билигин биһиги салгыы баран иһэбит. Биһиэхэ скайпынан быһа холбонубут тиийэн кэллэ. Ол курдук дьэ күн устата биһиги бэһэ эмиэ хомуур туһунан кэпсэппиппит. Билигин оттон үлэни үмүрүтүү, түмүктээһин, кыстыкка бэлэмнэнии кэмэ буолла дии. Онон дьэ биһиги хомуур үлэтин күстээхтик сырдатыахпыт сөп. Онон дьэ билигин биһиэхэ Саха сиринээҕи тыа хаһаайыстыбатын министерствотын үүнээйини үүннэриигэ, мелиорацияҕа уонна материальнай-техническэй хааччыйыыга департаменын салайааччытын солбуйааччы Вячеслав Владимирович Гаврильев быһа сибээскэ тахсан олорор. Үтүө хасарданы. Үтүө хасарды Вячеслав Владимирович. Биһи оттон бүгүн күһүҥҥү хомуур туһунан кэпсэтэбит. Бу истэн аһарбыппыт республика алта улууһугар кыстык от уонна сүүһэ бии аһылыгын хомуурун быйылгы былааннарын таһынан толорон үлэлэрин түмүктээтилэр диэн баара. Онтон атын улуустарга билигин хомуур үлэтэ хайдаҕай? Оттооһуҥҥа этэн аһарыахпын баарабын билигин уонус улууска оттооһун былаана туолан турар. Ити алта улуус баар этэ. Сэттис улуус эбиллэн биэрбитинэ Таатта уонна Сунтаар. Туохха сиилэс угуута халҕана турар, 75 бырыһыаҥҥа тиийбитэ. Ону таһынан син ааһы 62 бырыһыан улуустар хаһаайыстыбалара хомуйаннар кыстыкка бэлэми ыыта олороллор. Билигин республика үрдүнэн оттооһун 94 бырыһыаҥҥа тиийдэ. Хаха сирин үрдүнэн кыстыыр оппутун булунан олоробут диэн ханаан олоробут. Тоҕо диэн үс улууска билигин өссө контролга сылдьар. Үс улуус контролга сылдьар министерство өттүттэн ити Амма, Томпо уонна Эбээн Бытантай улуустара. Итиннэ аҕыһын 72 уонна 44 быраһыан туолан турар ити оттооһуннарыгар. Ону таһынан хомуур үлэтэ халҕанан бара турар. Бурдук бурдук хомууругар биһиги бу быйыл сайын куран уһун кэмҥэ курааннар тураннар бурдук ыһыытын кормовой өттүтүгэр көһөрөөһүн уонна устааһын баар этэ ити ыһыы площадьтарыгар. Онтон сылтаан билигин сэттэ бырыһыаны көҕүрээн турар уопсай ыһыы бурдук киэнигэр. Билиҥҥи күнүнэн 6600 тонна хомулунна бурдук хаһаайыстыбаларынан туорахтаах бурдук культуралара. Хортуоппуй хортуоппуйга хомуур биһиэхэ билигин 4,4 бырыһыаны площадын хомуйан олороллор, онтон плантан 78 тыһыынча 715 тоннаны планнан олоробут хортуоппуйга, онтон билигин 30 тыһыынча тоннаны хомуйдулар. Итиннэ хаһаайыстыбалар уонна нэһилиэнньэ хортуоската буолар. Ону таһынан оҕуруот аһын хомуура эмиэ бара турар. Итиннэ билигин октябрь ыйга дылы кыра көрдөрүү буолар. Тоҕо диэн сүрүннээн оҕуруот аһыгар структурабыт биһиэнэ улахан бырыһыаны ылан олорор хаппыыста. Биллэн турар хаппыыста арыы хойутаан хомуллар. Ону таһынан кыһыннары, сайыннары үлэлиир Саюри теплицата үчүгэй көрдөрүүнү быйыл күүтэн олоробут. Куорат өттүттэн. Сөп. Оттон бу Вячеслав Гаврилович оҕуруот аһын күһүҥҥү хомуура саҕаланна, дьон билигин үксэ оҕуруот аһыгар сылдьар, ол туһунан кыратык кэпсээтэххинэ. Оннук курдук хаппыыстаны 2600 тонна, моркуобу 1,5 тыһыынча тонна, свекланы 1107 тонна, онтон таһынан 1200 тонна араас оҕуруот аһын. Ити ону кытта тэҥҥэ ити аһаҕас оҕуруот аһын культураларыттан өссө тепличнэй оҕуруот аһа баар. Ол хомуура 2300 тонна буолла. Ити былырыыҥҥыны кытта холоон көрдөххө 73 бырыһыаҥҥа билигин тиийэн олоробут. Туохха мелиоративнай системаларбыт иһин биһиэхэ уруккаттан федеральнай бюджеттэн өйөбүлү ыланнар иһин площадьтарбыт улааттылар. Онон былаана оҕура таһыгар биһиги биир көрдөрүүбүтүн толоруохпут диэн олоробут. Сөп. Вячеслав Владимирович, оттон кырдьык даҕаны бу уустук сайын ааста, курааннаах даҕаны уонна элбэх ойуур баһаардаах. Онуоха дьэ бу уопсай статистика былырыыҥҥыны кытары быйылгыны тэҥнээн көрүү уонна түмүктээһин курдук этиэххит дуо? Оттооһун өттүтүгэр улахан хаалыы суох. Биһиги туох улуустаргыт үлэлэһэммит мобильнай бригадалары тэрийбиппит. Ол мобильнай бригадалар былааннара сүүрбэккэ тыһыынча тонна этэ. Ол мобильнай бригадалар үлэлээннэр ити планмытын тоҕун түөт бырыһыаҥҥа дылы тиэртибит диэн олоробут. Аха, уонна туорахтаах культураларга хортуоппуйа өттүтүгэр ити баһаардар иһин улахан сабыдыал оҥорботохторо биллэн турар. Вячеслав Владимирович, бу биһиэхэ билигин тута WhatsApp ыйытыы киирдэ. Билигин кэлии оҕуруот аһа элбэх, хаһан барыта бэйэбит кэнин сиир буолабытый, ол кыаллыа дуо диэн? Министерство сүүрбэ түөрт сылга дылы концепция ылыммыта. Туох оҕуруот аһыгар уонна хортуоппуйга. Билигин буллаана 53 бырыһыаны хортуоппуйга уонна оҕуруот аһыгар холбоон хааччынан олорор дии буоллахпытына, ол концепция үлэтин түмүгэр 63 бырыһыаҥҥа тиийиэхтээхпит. Ити кэлии кэлии хортуоппуй уонна оҕуруот аһын холбуйааһыҥҥа диэн. Ол өттүгэр министерство өттүттэн үлэлэр бара тураллар. Билигин сүрүннээн ити федеральнай министерство тугунан үп-харчыны тыыран биэрээһиннэн биһиэнэ компенсирующай поддержка диэн буолар республика өттүттэн господдержка. Ол онно билигин 2021 сылтан стимулирующай государственная поддержка диэн үлэҕэ киириэхтээх. Ол аата заготовкаҕа иһин үп-харчы көрүллэн бааны хаһаайыстыбаларга уонна улахан тэрилтэлэргэ көмө оҥоһуллуохтаах. Махтанабыт, Вячеслав Владимирович, бу хасырда холбонуҥун биһиэхэ күһүҥҥү хомуур үлэтин туһунан сырдаппыккар, туруоруммут сылгы-соруккут былааҥҥыт барыта олоххо киирэргэр баҕарабыт, ситиһиилээх күнү көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри. Ити курдук биһини кытта бу хасырда хибээскэ Саха сиринээҕи тыа хаһаайыстыбатын министерствотын үүнээйи үүнээйини үүннэриигэ мелиорацияҕа уонна материальнай-техническэй хааччыйга департаменын салайааччытын солбуйааччы Вячеслав Владимирович Гаврильев биһиэхэ холбонон күһүҥҥү хомуур үлэтин туһунан кэпсээтэ. Сөп. Дьэрэ салгыы күндү көрөөччүлэрбит биһиги биир идэлээхпит Карина Семенова бу соторутааҕыта Бүлүү улууһун Кыһыл Сыыр нэһилиэгэр бара сылдьан пресс-турга бара сылдьан Саха Транс нефтегаз үлэтин хамнаһын туһунан уһулла. Ол туһунан салгыы сюжеты көрүөххэ. Дьэ көрүөххэ ыҥыра. Бүлүү куоратыгар күөх төлөнү наардыыр станция иллэрээ сыл саҥардыллан олоххо киирбитэ, онтон быйыл айылҕа гааһын наардыыр, сөптөөх давлениетын талар станция үһүс сылыгар бэлэм. Кэнники кэмҥэ Сахатранснефтегаз күөх төлөн уонна транспорт сибээһигэр саҥардыы үлэтин өйүүр. Ол курдук саҥа автоматизированнай күөх төлөнү наардыыр станциялар тутуллаллар. Онтон биир саамай кыахтаахтара Бүлүү куоратыгар киирбитэ. Өссө да үлэбит алта аҥаар эрдэттэн саҕаланар. Кэлэммит көрөбүт, суотка биэрэбит барытын көрөҕүн, онтон бэрэбиэркэлиигин. Если все подправляет, ним оннук. Онтон оннук чаас аайы кэлэн көрө сылдьаҕын, бэрэбиэркэлиигин. Семен Алексеев 1996 сылтан үлэлиир саамай уопуттаах аҕа саастаах оператор буолар. Киниттэн быһаччы нэһилиэнньэ сылааһынан уонна уотунан хааччыллыыта сибээстээх. Бу эппиэтинэстээх үлэҕэ сайынын түөрт, кыһынын алта киһи буолан холбуса сылдьан үлэлииллэр. Иккис операторынан мин кэргэним Алексей Альбина диэн баар, Прокопьев Иван Васильевич баар, Николай Дьулустан Анатольевич төрдүс оператор. Газ ыытабын диэн онтон санаалаахпын, онон бэйэҥ санааҕар үчүгэй ол. Холобура бу бэйэлэрин оҥотторуун, гааһы кытта сибээстиэн баҕарар ыччаттарга тугу баҕарыаҥ этэй, тугу сүбэлиэҥ этэй? Дьэ бастакытына үчүгэйдик үөрэннилэр, оччоҕуна Туох барыта инники суоллара көстөн иһиэ буоллаҕа. Самое главное үчүгэйдик үөрэнниннэр. Оччоҕуна баҕарбыт баҕалара туолуо. Саҥардыллыбыт станция оҥорон таһаарар күүһэ 25 тыһыынча кубическай метргэ тэҥнэһэр. Бу урукку станциятааҕар биллэн туран быдан күүстээх уонна технологичнай буолар. Онон сайдыы суолугар турар улуус бары наадыйыытын толорор, хааччыйар кыахтаах диэн начальник Виталий Ильченко этэр. Каринаҕа махтал. Үрдээн тириһинэй сюжет. Ити курдугуттан Саха Транс нефтегаз улахан компания үлэтин ис иһиттэн биһиги биллибит, хайдах үлэлииллэрин көрдүбүт. Дьэрэ салгыы айаннаан иһэбит. Ол курдук билигин биһиги эмиэ скайпынан холбонобут. Аны билигин биһиги Уус Алдан улууһугар ситим нөҥүө көтөн тиийэбит. Билигин биһиэхэ ол курдук бу бары билэрбитинэн Уус Алдан улууһун улууһугар бу спартакиада буолуохтаах. 2022 сылга Уус Алдан Саха сирин норуоттарын ахсыс спортивнай оонньуулар ыытыллыахтаахтар. Онуоха дьэ биһиэхэ Уус Алдан улууһун бастакы солбуйааччыта Петр Иванович Попов быһа сибээскэ таҕыста. Үтүө сардан. Петр Иванович, дорообоо. Үтүө сардан. Туйаара Роман, үтүө сардан күндү сахаймын олохтоохторо. Петр Иванович, онотон бу бэлэмнени хайдах бара турары биһи билэрбит оттон номнуо хабаайалар түстүлэр, туох былаан бар, ол туһунан бу объектэргит, туох объектэри туруохтара ол туһунан баҕаста кэпсиэн. Иккитинчи билбэт ыһыллаахха ыытыллыахтаах ахсыс Саха сирин норуоттарын спортивнай оонньуутугар бэлэмнэнии үлэтэ күүстээх тэтимнээхтик бара турар билигин. Ол курдук бүгүн күҥҥэ үс улахан спортивнай объект тутуллуохтаах иккитинчи өлбөккө ыһылга. Ол объектарбыт сваялара түстүлэр, үлэлэрэ саҕаланна. Бу үс спортивнай объект туох объектар диэн эттэххэ, бастатан туран улахан спортивнай комплекс тутуллуохтаах, иккиһинэн стадион уонна много зал единоборств тутуллуохтаах. Бу үс объект уопсай үбүлээһинин суммата ортотунан 1 миллиард 6 миллиоҥҥа таҕыста. Бу объектар 2000 өлбөт кыһыл гөлөөн киириэхтээхтэр. Ону таһынан улахан эмиэ социальнай объектар тутуулара барыахтаах. Ол курдук Тойон Хүрүтээҕи Василий Васильевич Никифоров аатынан Күлүмнүүр аатынан кулуппут тутуута бара турар. Эмиэ 2000 өлбөт кыһыллаах үлэҕэ киириэхтээх уонна 75 миэстэлээх оҕо саата уонна 405 миэстэлээх Мүрү иккис нүмердээх орто оскуолата тутууга былааннанар. Бу объектар барыта эмиэ 2 өлбөт кыһылга үлэҕэ киириэхтээхтэр. Улахан былааннар бааллар эбит. Ото бу барыта этэргыллы ханаа хоту болон олоххо киирэргэ баҕарабыт. Махтал. Дьэрэ, Петр Иванович, оттон ону тэҥэ суол-иис, уот-күөс үлэтэ эмиэ күүскэ бара турар буолуохтаах дии. Ол туһунан. Да, биллэн турар, бэлэмнэнии үлэтэ инэн бүппэт. Ол курдук бу бөһүөлэкпит оройуоммут киинэ Бороҕон тупсаҕай көстүүлээх буоларыгар үлэ барар. Ону таһынан суол үлэтэ эмиэ бара турар. Бу билигин Лонгинов уулуссата оҥоһулла сылдьар. Бу икки республиканскай уулуссалары суоллары холбуур суолбут буолар. Бетонирование үлэтэ быйыл бүтүөхтээх. Уонна уличное освещение быйыл бүтүөхтээх. Эһиил тротуардара оҥоһулланнар полностью бу уулуссабыт оҥоһуллан бүтүөхтээх. Ону таһынан национальный проект чэрчитинэн «Безопасные и качественные автомобильные дороги» диэн национальный проект чэрчитинэн бу икки улахан суолларбыт республиканскай суоллар, Мүрү уонна Бороҕон суоллара эмиэ оҥоһуулара буола турар уонна үрбэһэ түөрт сыллаахха дылы бу суоллар үксэ ремоннанан бүтүөхтээхтэр. Петр Иванович, улаханнык махтанабыт. Ити курдук үтүө саҕалааһыннаргыт үтүө түмүктээх буоларгар баҕарабыт. Петр Иванович, уонна бу биллэн турар инники атын улуустарга буолан ааспыт оонньуулары эһиги көрөр буолуохтааххыт, оннуттан үтүө өрүттэрин сэргии көрөҕүт дуо? Олору бэҕэтигэр холобур оҥостон, маннык гыныахха сөбөбүт, опытлар курдук. Оннук саамай сөп. Бу бүтэһик ыытыллыбыт, Аммаҕа ыытыллыбыт спортивнай оонньууга бэйэбит баран ыалдьыттаан сылдьан турардаахпыт. Оттон үксэ тоҥолбут үллэстиитэ диэн этэ ис хоһооно. Уонна ол да кэнниттэн Амма дьаһалтатын кытта билсэ олоробут. Оонньуулар, Аммаҕа ыытыллыбыт оонньуулар үтүө төрүттэрин, үчүгэй төрүттэрин бэйэбитигэр киллэрэбит. Оннуттан опыт быһыытынан эмиэ бу тэрээһин өттүнэн ыалдьыттары хонноруу, түһэрии, аһатыы өттүнэн бу Амма дьаһалтатын кытта куруутун ыкса тэҥҥэ үлэлии олоробут. Онон бу кинилэр опыттара эмиэ, конечно, бэйэбит оонньуубутугар күүскэ туһаныахтаахпыт. Оннук ээ. Дьэрэ, Петр Иванович, ото бу спартакиадаҕа кытта кэлээччилэргэ даҕаны уонна отун көрөөччүлэргэ даҕаны туох условияны олохтуоххутуй? Онтон спортивнай күрэх кыттыылаахтара, спортсменнар, тренердар, культурнай тэрээһиннэр кыттыылаахтара бары ханна эрэ хонуохтаахтар, утуйуохтаахтар, арыктаахтар, сиэхтээхтэр. Онтон опыт быһыытынан кинилэри түһэрии объектарынар бу социальный объектар буоллар, ол эбэтэр оскуола, дьыссаат объектара. Онон бу Бороҕон эрэ оскуолалара, дьыссааттара буолбакка, Мүрү алааспыт иһигэр баар туох баар объектар, улахан объектар барыта размещениеҕа кыттыахтаахтар. Уонна ол же объектарга бу түһээччилэри аһатааһын буолуохтаах. А так ыалдьыттар эттэххэ, эмиэ оттон үлэ бара турар. Палаточный городок тэриллиэҕэ, хас биирдиилээн түһэриэн баҕалаах ыалдьыттары түһэриэн баҕалаах баҕалаах ыаллары төллэһиэхпит. Уонна оттон гостиница өттүгэр эмиэ баҕалаах урбаанньыттарбытын кытта үлэлэһэммит, өйөөммүт условияны хааччыйыахпыт диэн эрэнэбит. Дьэ, Петр Ивановичка бу курдук киэҥ хабааннаах иһитиннэрииҥ иһин махтанабыт. Онно биһиэхэ маны WhatsApp кыытылар Петр Иванович бу күөх экранынан сырдатыы үчүгэйдик тэриллиэ до дииллэр эти оонньуулары хайдах тэриллиэ? Күөх экранынан сырдатыы тэриллиэҕэ. Ити бу ханнык баҕара улахан тэрээһиҥҥэ бастаан былаан оҥоһуллар. Биһи тэрээһиммит былаана билигин бигэргэтиигэ сылдьар. Ол курдук согласование процедуратын баран бу сылга биһи Ил Дархаммыт Айсен Сергеевич укааһынан дьаһалынан бигэргэтиллиэҕэ. Онно сырдатыы өттүгэр эмиэ хайысха баар. Ол курдук бу эһи тэрилтэҕитин кытта НВК-ны кытта күүскэ үлэ бара турар. Ону да таһынан атын тэрилтэлэри кытта хаһыаттары кытта эмиэ үлэ барыаҕа, сырдатыы үлэтэ күүскэ барыахтаах. Оннук, олус үчүгэй. Махтанабыт Петр Иванович, бүгүн сарсыарда биһиэхэ холбоноҥҥун, ити курдук үлэ хаамыытын, былааннаргытын үллэстибиккэр, кэпсээбиккэр, билиһиннэрбиккэр, эйиэхэ ситиһилээх күнү баҕарабыт. Көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри. Ити курдук биһигини кытта бу сарсыарда скайпынан быһа сибээскэ Уус Алдан улууһун бастакы холбояччыта Петр Иванович Попов холбонон биһиэхэ буолары турар 2022 сылга буолуохтаах оонньуулар. Саха төрүт оонньуулара дьэ ыытыллыаҕа. Онуоха кини бу хайдах быһыылаахтык үлэ-хамнас бара турарын биһиэхэ сиһилии Үөрэ-көтө күүтүөххэйиҥ. Билигин салгыы биһиги Бу күннэргэ Саха сирин уон бастыҥ учууталларыгар федеральнай бириэмийэ ананна сөп. Онуоха дьэ үрдүк ситиһиилэммит учууталлары кытта биһиги устар бөлөхпүт сырытта салгыы сюжеты болҕойуохха. Көрүөххэйиҥ. Хас биир үөрэнээччитин кытта көрсүһэн туох эрэ үтүөнү тиэрдии Мария Прокопьевнаҕа үлэтин муҥур үөрүүтэ. Биология уруога бу ийэ айылҕаҕа сыһыарар далаһа кэриэтэ. Онтон ситим бөҕө. Тоҕо диэтэр учуутал эрдэ бэлэмнэнэн, оҕо интэриэһин баҕатын көбүтэр ньыманы баһылаабыта 17 сыла. Мария Прокопьевна билигин Өктөмҥө научнай чинчийэр кииҥҥэ үлэлээн, бу күннэргэ федеральнай бириэмийэ хаһаайкатынан буолла. Учуутал аһаҕас буолуохтаах оҕоҕо. Тоҕо диэтэргин, учуутал бэйэтэ хабыылаах буоллаҕына, сатаан аһыллыбатаҕына, кини ханнык да оҕону аһар кыаҕа суох буолар. Оҕо буоллаҕына, бу оҕону аһар сылтан учуутал оҕону куттуоһуохтаах, оҕо уйулҕатын ыһыа суохтаах, оҕо ис баҕатын уонна ис кыаҕын учуоттуохтаах. Темаларын иһин олус үчүгэйдик кэпсиир. Киһи интэриэһиргээн иһин үчүгэй баҕайытык истэн олорор, үөрэтэр. Ыарахан темалары кытта көрсүһүннэххэ үчүгэй баҕайытык көмөлөһөн биэрээччи. Саха сириттэн үрдүк чиэскэ уон учуутал тигистэ. Куонкурус биллэн туран улахан ирдэбиллээх этэ. Үс сылтан итэҕэһэ суох үлэлээбит, итиэннэ аныгы технологиялары кыайа тутар учууталлары талбыттара. Россия имела императора. Ааспыт кэм кэрчигин эргитэн оҕолорго сиһилии кэпсиир Акулина Федорова быйыл Бүлүү гимназиятыгар 190 үөрэх дьылын саҕалаата. Уһуйааччы бу саас 18 ыччаты олох киэҥ суолугар көтүппүтэ, аҕыс кыыһа кыһыл көмүс мэтээлинэн бүтэрбитэ. Дьэ, ситиһии. Ол төрдө үс түмсүү биир сүбэнэн буоллахтарына диэн этэр. Бастакыннан коллектив 100% өйөөһүнэ эн санааҕын, туруоруммут сыалгын олоххо киллэрэргэ тэбис-тэҥҥэ көмөтө. буолар дии саныыбын. Иккиһинэн, кылааһым оҕолоро уонна төрөппүттэр саҥаҕа сэргэхтэрэ, тэбис-тэҥҥэ баҕаран туран араас мероприятиеларга кытталлара, үөрэххэ талаһаллара иин барыта киирэр дии саныыбын. Оҕо аймахха билиини сатаан иҥэрии уонна идэҕэ бэриниилээх буолуу федеральнай бириэмийэ хаһаайыннарыгар барыларыгар баар. Александра Колодезникова Мүрүтээҕи Уолан гимназия уопуттаах учуутала. Гимназияҕа уолаттар эрэ үөрэнэр буолан, такайыы, уһуйуу букатын атын. Александра Реворьевна онон үлэтигэр араас өрүттээх ньыманы хото туһанан уоланнары олоххо бэлэмниир. Бэйэм предмеппэр черчениеҕа 2008 сыллаахха автокад программаны киллэрбитим. Онтон ыла оҕолор олимпиадаларга, научнай конференцияларга, чемпионаттарга кыттан ситиһиилэнэн киирэн барбыттара. Онтон бу премия миэхэ үлэм үрдүк сыанабыла буолар дии саныыбын. Түгэнинэн туһанан махтаныахпын баҕарабын үөрэнээччилэрбэр, төрөппүттэрбэр. Үөрэнээччи кыайыыта, учуутал кыайыыта. Оҕо билэн-көрөн хараҕа чоҕулуйара уһуйааччы дьоло. Екатерина Лосова, Виолетта Засимова, Федор Тарасов, Александра Хабычарова, Ольга Шепелева, Петр Аргунов, Хаҥалас, Уус Алдан, Бүлүү, Дьокуускай. Үөрэнээччи кыайыыта, учуутал кыайыыта. Чахчы даҕаны учууталларбытыгар биһиги махтанабыт, кинилэргэ биһиги махталбыт муҥура суох, оттон бу үүнэн-сайдан, саҥара, иҥэрэ турарбытыгар кинилэр күүстэрэ үгүс буоллаҕа дии Ньургуяна. Оннук. Саамай сөпкө этэҕин. Дьэр оттон бэҕэһээ, күн бэҕэһээ балаҕан ыйын 14 күнүгэр Саха, Саха Республикатын национальнай библиотеката тэриллибитэ 95 сылын бэлиэтээбитэ. Онуоха дьэ сиэттэрэн үгүс тэрээһиннэр ыытыллан эрэллэр. Оннук. Биһиэхэ бүгүн буолаары турар Аман өстүөн тыл күрэҕин туһунан кэпсээри билиһиннэрээри библиотека методиһа биһиэхэ холбонор Анна Туварова. Анна үтүө сырда. Үтүө сырданы. Үтүө сарданнан, күндү сахан дьоно. Бастатан туран, өрөгөйдөөх бүлүүгүтэн диэхэ 95 сылын бу библиотекабыт туолбутунан эһигини эйигиннэн ситимнээн, сиэттэрэн кэлигэлэргин эҕэрдэлиибит. Махтал. Дьэрэ, Анна, бу эһиги чопчу чуолаан оҕо ааҕыытын көҕүлүүр үөрэтэр салаа буолар буоллаххытчы, ону бу наачы аман өстүөн оҕолорго аналлаах күрэс ыытаары сылдьар эбиккитке саҕаланна номнуо. Бу туһунан баһаалыста кэпсээҥ эрэ. Аха, бу Национальная библиотека юбилейыгар аналлаах тэрээһин буолар. Аман өс, биһи оскуолаҕа үөрэнэ Аман өс диэн күрэхтэһии бөҕөтө ыытыллар этэ дии. Кытта кыттан кэлбикки буолалары. Бэйэм эмиэ онно кыттан кыттан турардаахпын. Ол туоҕун көҕүлээн, санаан, бу хахалыы саха тыллаах оҕолор хаҥардыннар, иҥэрдиннэр, литэрэтиирэни сайыннаран, тарҕатан диэммит сыаллаах-соруктаах бу Аман өстүөн тэрээһини ыытан эрэбит. Заявканы билигин хомуйа олоробут. Балаҕан ыйын 18 күнүгэр дылы заявка хомуллар. Биһиэхэ сайтпытыгар киирэн билсиэхтэрин сөп, инстаграммытыгар киирэн билсиэхтэрин сөп. Бу Национальная библиотека юбилейыгар аналлаах тэрээһин бөҕөтө буолар. Ол программатын кытта эмиэ Национальная библиотека сайтыгар киирэн билсиэхтэрин сөп. Инстаграм нөҥүө биһи билигин күүскэ үлэлии олоробут. Анна бу көрүөхтөрүн сөп. Ханнык биллэн турар онлайн булар бу дии? Онлайн. Аха, билигин бу пандемияны кытта сибээстээн эмиэ даҕаны үчүгэй диэххэ сөп. Библиотека бэйэтин кыаҕын, куоҕун бу онлайн туохха хайдах үлэлиир кыахтаах эппитин диэни көрдүбүт, биллибит. Бу бастакы түһүмэхпит Аман өспүт киэнэ Балаҕан ыйын 25 күнүгэр онлайн Zoom диэн площадканан барыаҕа. Бэһис алтыс кылаас үөрэнээччилэрэ диэн арахсабыт, бастакы категориябыт уонна сэттис ахсыс кылаастарга орто хаастаах оскуола оҕолоругар аналлаах күрэх. Онон дьэ күндү төрөппүттэр истэр буоллаххытына олотой заявкаларгытын биэрин, заявка бөҕөтө киирэ турар. Сайтынан или билигин телефон номера тиэм, ону хурунун аҕыс 914 236 5 93 Быһа ити номерга эрийэҥҥит телефонунан да заявкаҕытын биэриэххитин сөп. Анна эти Олус үчүгэй. ханнык темаларынан уонна хайысханан барарый тутула, күрэс тутула диэххэ. Биһиги бастакы түһүмэхпит ааҕыы билии биһигэ, ааҕыы билии төрдө диэн буолар. Национальнай библиотека төрүттэниитэ, Национальнай библиотека уонна биһиги дьиэ кэргэммит. Мин сөбүлээн аахпыт кинигэм, библиотека баай пуондата кэпсиир, хаһыат саһыарбыт страницалара, библиотека мин олохпор, кинигэ олоҕум аргыһа, билии күлүүһэ кинигэ, мин дьиэм кинигэтин долбуура диэн инник тиэмэлэртэн оҕолор таланнар кэпсиэхтээхтэр. Хас 5 мүнүүтэ иһигэр. Ол аата хас түһүмэхтээх буолуохтааҕый? Кылгастык эттэххинэ. Биһиэхэ үс түһүмэхтээх буолар. Бу бастакы түһүмэхпит балаҕан ыйын 25 күнүгэр, иккис, үһүс түһүмэхпит биир күн ыытыллыахтара. Онно октябрьга буолуоҕа. Оттон отой кэтэһэбит, эрэнэбит, пандемиябыт баҕар түмүктэниэ диэн оҕолорбут республика муннуктарыттан бары библиотекаҕа кэлэн көрсөн туран онно ааҕыахтара диэммит бигэ эрэллээхпит. Ол гынан баран оттон хайдах туох буоларын хассын таҥара эрэ билэр. Дьэрэ, Аннаттан сүрүн бириис тугуй сүрүн бириис? Кыайбыт оҕо. Кытта да иликтерини биристэрин ыыталлар. Аха, дьэрэ. Кылгастык баһаалыста Дьэ, сүрүн сүрүн бирииһи кыайбыт оҕо биирдэ билиэҕэ. Секрет да? Этиллибэт да? Бириистэрэ, бириистэрэ үчүгэйдэр. Библиотека хаһан баҕар лучший подарок это книга диэн биһи билэбит. Уонна кинигэ эрэ буолбакка үчүгэй сыаналаах бириистэр буолуохтара. Дьүүллүүр сүбэҕэ биһиэхэ СФУ учууталлара киирэллэр уонна оскуола Уонна эрэнэ кэтэһэбит. Анна яха биһи махтанабыт. Бу хасырда холбонон биһиэхэ кэпсээбиккэр, билиһиннэрбиккэр күрэххэ түрдүк таһымнаахтык аастын көрсүөххэ диэри. Аха, махтал. Дьэрэ ити курдук Дьэрэ Ол иһин лучше эппэтэх ордук. Таҥара туран барыам. Кыыспыт да олорор дии скайпка. Харан хаалла бу. Тугуй билигин? Э, бу новости хаттаан да? Бызыбыт туга бэлэм да? Били поочередно өйдөнөр дии. Рюкзак били бекетилер. Блин, туйда. Уже Дана Вырдылина кэллэ да? Да? Софья Наумова. Тергени били терде. А, хата Прямой эфир. Билиэн мин хаҕалыам да. Үтүө сайын сарсыарданан, бүгүн күммүт үтүө, бүгүҥҥү күммүт үтүө. Үтүн сайаҕас сарсыарданан буолуохтун күндү Сахабыт сирин олохтоохторо. Бүгүҥҥү күҥҥүт сойбот сонун кэрэ кэпсээн кэһилэринэн истиҥ сыһыаны сылаас мичээрэ эһиэхэ бэлэх ууннун диэн эһигини алгыыбыт уонна кэлэр түһүмэхпитигэр эһигитин эмиэ үөрэ көрсөбүт. Уһуктаат даҕаны үтүөнү эрэ, сырдыгы эрэ ырыҥалааҥ, оччоҕуна күҥҥүт ситиһиилээх, кыайыы көтөллөөх буолуоҕа. Билигин буоларын курдук биһиги сонуннарга киирэбит. Сонуннарга киириэхпит иннинэ биһиэхэ күн-дьыл туруга тахсыаҕа. Күнү-дьылы Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн бүгүн киин улуустарга сарсыарда 6 чааска 5-7, күнүһүн 13 градус сылаас буолуоҕа. Илин эҥэр улуустаргар сарсыарда 4-8, күнүһүн 11-14, соҕур улуустарга сарсыарда 9-10 градус, күнүһүн 12-13, Бүлүү бөлөх улуустарыгар 4-7, күнүһүн 14-15, Өлүөнэ алын тардыытынан сарсыарда 5-8, күнүһүн 11-12, арҕаа улуустарга сарсыарда 5, күнүһүн 14-15, Халыма Индигир улуустарыгар сарсыарда 4-6, күнүһүн 10, Дьааҥы улуустарыгар сарсыарда 4, күнүһүн 8, хотугу арҕаа улуустарыгар сарсыарда 2, күнүһүн 7-11 градус сылаас буолуоҕа. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 6 градус сылаас, салгын баттаҕына 753 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар хотугу олорҕааттан секундаҕа 5, күүһүрэр түгэнигэр 10 миэтэрэ түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Күнүһүн 13-15 градус сылаас буолуо диэн Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөөччүлэр биһиэхэ иһитинэллэр. Саха сиригэр саҥа Арктикатааҕы Аполлон лыах көтөрдөрүн булбуттар. Ол туһунан билигин сиһилии кэпсиэхпит. Сибиир учуонайдара Саха сиригэр наукаҕа чинчийиигэ аналлаах Арктикатааҕы саҥа Аполлон лыахтары булбуттар. Бу көтөрдөр уһук хоту, ыраах хайалаах сиргэ утуйан үөскүүллэр. Аполлон лыахтара сэттэ араас дойдуга уонна Арассыыйаҕа Кыһыл кинигэҕэ киирэ сылдьар сэдэх көтөрдөр. Учуонайдар чинчийиилэринэн бу көтөрдөр сүрүн уратылара диэн атын лыахтардааҕар көрүҥнэрэ биллэ улахан, кынаттарыгар ураты уруһуйдаах, оһуордаах буолаллар. ДНК аналиһын түмүгэ көрдөрбүтүнэн бу чахчы ырытылла илик көтөр саҥа көрүҥүн Parnassius arcticus arbuga диэн ааттаабыттар. Тый. Салгыы хонуннар халгыбыт Таатта Чычымаҕар скульптура парката баар буолуоҕа. Саха Хередаҕа суруналыыстар союзтарын анал социальнай бырайыага саха литературатын төрүттээччи Алексей Алексеевич аатын үйэтитэр сыаллаах Кулаковскай 11 литературнай геройдарынан култуура паркатын олоххо киллэрэргэ Российскай Федерация президенин гранын кыайыылааҕынан буолла. 2022 сылга саха литературатын төрүттээччи, суруйааччы, бөһүлүөк Алексей Алексеевич Кулаковскай Өксөкүлээх Өлөксөй төрөөбүтэ 145 сылын, ону тэҥэ саха интеллигенциятыгар суруга 110 сылын туолар. Бу бэлиэ күннэри көрсө Таатта улууһун Чычымах нэһилиэгэр суруйааччы скверин тутуу саҕаланна. Ону тэҥэ Өксөкүлээх Өлөксөй айымньыларынан скульптурнай дьоҕус паарканы оҥоруу үлэтин саҕалаата. Арт-эбийиэктэри Чычымахтан төрүттээх худуоһунньук-скульптор Вячеслав Кулачиков оҥорор. Билиҥҥи туругунан кырыһыабай кыыс өрүс бэлэхтэр айымньыларынан скульптордар оҥоһуллубуттар. Бу күһүн эбии үс, онтон кэлэр сылга алта скульпторы оҥоруу былааннанар. Эпидемиологическай балаһыанньа арыый сымнаабытын кэннэ Арассыыйа үгүс олохтоохторо дойду таһыгар тахсыбакка эрэ Арассыыйа араас куораттарыгар баар сынньалаҥ сирдэригэр сылдьан дуоһуйдулар. Бу туһунан РИА Новости иһитиннэрэр. Билетикс диэн хампаанньа опруоһунан уоппускаларыгар дойду иһигэр сынньаммыт дьон 31 бырыһыана олохтоох айылҕа көстүүлэрин сэҥээрбит, 16 бырыһыана кухнатын ордорбут, 14 бырыһыана култуурунай-историческай нэһилиэстибэтин түмэллэрин сөбүлээбит. Опрос түмүгүнэн үгүстэр дойду иһигэр сынньалаҥы сөбүлээбиттэр. Сүрүн өрүттэрэ улахан акклиматизация суоҕун, кэпсэтии-ипсэтии чааһыгар уустуктары көрсүбэттэрин, санаторийдарга бэйэ дьон үтүө сыһыана уонна даҕаны атын өрүттэр. Үгүстэр Сочига уонна Крымҥа сынньалаҥнарын атаарбыттар. Аҥардас балаҕан ыйыгар Крымҥа 2 мөлүйүөн 106 тыһыынча турист ыалдьыттаабыт. Бу көрдөрүү ааспыт сыллааҕы дааннайдары 15 сыалай үс бырыһыанынан куоһурар диэн иһитиннэрэллэр. Тыый. Салгы барыбыт көмүс күһүн кэлэн дьон күөх экраннарыгар футбол сезона эмиэ саҕаланна. Ол курдук английскай премьер-лига онтон даҕаны атын дойдулар чемпионаттара саҕаланна. Ааспыт өрөбүлгэ английскай премьер-лига бастакы тура буолан ааста. Күн бэҕэһээ бу түүн Брайтон Челсини кытта оонньоото. Ол киирсиигэ 3-1 ахсаанынан Челси кыайда уонна Вулверхэмптон Шеффилд Юнайтед оонньоотулар. Ол киирсии түмүгүнэн Вулверхэмптон 2-0 ахсаанынан кыайда. Биһи дойдубутугар эмиэ оонньуулар буолаллар. Российскай премьер-лига икки киирсиитэ буолан ааста. Ол курдук Зенит Арсенал тула оонньууларыгар 3-1 ахсаанынан Зенит кыайда уонна Ростов Локомотив оонньообуттарыгар мээчик киирбэтэ 0-0 ахсаанынан түмүктэннэ. Тэттик хонуннарбыт ити курдуктар. О итиэннэ биһиэхэ бу хасырда өрөспүүбүлүкэтээҕи оперативнай штабтан иһитиннэри көтөн кэлэр. Ааспыт сууккаҕа Саха Өрөспүүбүлүкэтигэр 65 киһи коронавируснай инфекцияҕа сутулунна. Ол иһигэр Дьокуускайга 32, Мэҥэ Хаҥалас оройуонугар 12, Мииринэйгэ Орто Халымаҕа сэттэлии, Өймөкөөҥҥө Тааттаҕа иккилии, Алдаҥҥа, Намҥа, Сунтаарга биирдии. Ааспыт сууккаҕа лабораторияларынан коронавируснай инспекцияҕа 1676 анализ ыллылар. Ити курдук биһиги хастырдаҥ оһонуннарбыт итинниктэр, болҕомто махтанабыт. Олус үчүгэй. Дьарытын золотник көмүс маҕаһыынаттан хас биирдии кэрэ куота, көмүстээх, симэхтээх буолуохтаах дьиэ омор. Оннук. Онуоха дьэ... Эйиэхэ бар дуу? Оттон, аха, бу көрөрүм курдук баар. Сөп, ол курдук оччоҕо аныгыскы сюжет эйиэхэ золотникка бу аахсыы буолан эрэр. Дьэрэ кэрэ куолар болҕойуоххайыҥ. Золотник көмүс маҕаһыынын иһэ эчи сырдыгын, хас биирдии оҥоһуктар күлүмүрдээн киһи хараҕын тардар. Эргэ биһилэххин дуу, ытарҕаан дуу аны сөбүлээн көрбөт буоллаххына, саҥаны хайдах ыларгын этэрбит кэллэ. Олус үчүгэй акция була турар эбит билигин эһиэхэ, ону мин бэйэм эргэ ытарҕабын оценкалата кэллим. Билиҥҥи акция олус үчүгэй, 1 грамма 2,4 мөһөп буолар. Куорат итинэн саамай үрдүк дии. Аха. Эһиги тарҕаҕыт грамма 4 грамм 64. Ону 2,4 мөһөккө төгүллүүбүт. 11 тыһыынча мөһөк туолта буолар. Аччаҕа көрөбүт да? Конечно. пожалуйста. Көрдөрөҕүт? Кэрэ аҥаардар көмүһү сөбүлүүллэрэ сонун буолбатах. Иннэ гынан эргэ оҥоһугу сабыс-саҥа күлүмүрдүү сылдьар оҥоһукка атастаһартан ордук туох кэлий? Алмазная гранкалаах ыраахтан иин олох чугастан олус кыраһыабайдык көстүөҕэ. Балаҕан ыйын бүтэһик күнүгэр диэри Золотник көмүс маҕаһыынын акциятын мүччү тутуман. Очень красиво. Махтал. Күһүҥҥү акцияҕа Золотник Юлина компанияттан олус үчүгэй акцияҕа түбэһэммин бэйэбэр бэлэх оҥоһуннум. Кэлиҥ эргэ сөбүлээбэт оҥоһуктаргытын туттарыҥ уонна сабыс-саҥа кэрэ оҥоһукта бэйэҕитигэр бэлэх оҥостуҥ. Золотник акциятына бары филиалларыгар киирэҥҥит сөбүлүү көрбүт оҥоһуккутун ылын. Күндү көрөөччүлэрбит ити курдук кэрэ куоларга аналлаах, олус наадалаах, туһалаах биһиги сүбэлэри, амалары уонна аахсыйа туһунан иһиттибит. Оннук. Хайатар даҕаны бу акцияны мүчү туппаккаҕыт эһиги тиийэҥҥит, көмүстэ ылыныҥ диэн ыҥырыы этибит. Баарын эппиппит курдук киһиэхэ кыра даҕаны наада буоллаа дии, онон кэрэ куотун эһиги тиийэҥҥит үөрдүөххүтүн, соһуччу бэлэх биэрэҥҥит үөрдүөххүтүн сөп. Оннук. Билигин биһиэхэ манна хаҥар эҥэрэ турабыт WhatsApp-пыт тиэкэтэй болҕойбоппут, манна истээччилэрбит ааҕыҥ эрэ диэбиттэр. Көрөөччүлэрбит биһиэхэ манна WhatsApp илдьиттэрин олох быстала суох ыыталлар. Билигин боллаана хаартыскалары көрүөхпүт. Манна эһиги Онон көрдөһүү күндү көрөөччүлэрбит эһиги манна ыалы статья курдук ориентаҕа ону хите ааҕан тиэппэтэхпитин хуолтатын кыайан тиэрдиэхпитин биһиги Ньургуяны кытта куттанабыт. Ол иһин кылгастык суруйан ыытыҥ. Үтүө мааны хасыарданан былырыын күһүн күһүҥҥү киһи күлбүтүнэн күрэххэ төрдүс кылаас үөрэнээччилэрэ араас оҕуруот аһыттан быыстапкаҕа кыттыбыттара. Онно хортуоскаттан эмиэ оҥоһук оҥорбуттарытын бу Мэйик оскуолатын төрдүс кылаас үөрэнээччитин көрүөх көрдөрүөххэ хаартыскатын. Хаартыска көрдөрүөхпүт. Бу Мэйик төрдүс кылааһын Киһи били оскуолаҕа билигин уһуйааннарга даҕаны бу урожай кэмигэр били ураты хортуоскалары де муһу оскуолаларга дьэ көрдөрөр буолуохтаахтар бу кырачаан көрөөччү дьэ үлэһит оҕолор бу оҕонуттан кыра сааһыттан үлэҕэ үөрэтэллэр буоллаа дии. Оннук э. Халгыбыркыҥ дорооболоруҥ Юкагир олохтоохторугар эҕэрдэ уонна дьиэ кэргэммэр Эдуард Хобров биһиэхэ суруйбут. Манаҕын Күндү эдьиийбитин Нератова Наталья Николаевнаны сеттон сааһын туолбутунан ис сүрэхпититтэн эҕэрдэлиибит. Баҕарабыт кытаанах доруобуйаны, уһун дьоллоох олоҕу, бары үчүгэйи баара хаалабыт. Нам улууһугар Атамайга баар күндү аймахтарыҥ таҥара махтал эн бу күн сиригэр бааргар диэн наһаа үчүгэй истиҥ эҕэрдэлэрин ыыталлар. Ханнык бааргардыга биһиги Ньургуяны кытта кыттыһабыт, эһиэхэ дьолу-хоргуну баҕарабыт. Биһиэхэ манна сураспыттар, сулустар сүбэлэрин күүттүм даҕаны, тоҕо эрэ бүгүн кэлбэтэ диэбиттэр. Халгы барабыт, дорооболорун, хаппыыстабыт оҕом төбөтүн иккис үс саҕа буолбут. Нам улууһун Хатырык нэһилиэгэ. О, дьанаачы үөрбүт көппүт. Кырдьык даҕаны. Хатынаачы үрдүк түһэрбиттэр бытта. Наһаа Өлгөм үүнүүлээх дьэ быйыл сезон буолбут. Хата үчүгэй баҕарыска буолбут тик өйдүү аны дьарга. Кэлин маннык гыналлар ди холобура били челлендж диэн бар булар ди. Хас оҕо хаджамын хааска түспүтүм, оны улаатан бараммын хааска түспүтүм диэн. Оны бу кыз араха Бестиин сыл болу болу, аны бес сылынан кыскытын манны хытыран баран эмиэ түһэрэр эбиккит. Аха, уонна Бу кырачаан кыстарын Гоголева Миленаны төрөөбүт күннэн эҕэрдэлээбиттэр. Хаарскатын көрдөрүөххэ Милена бу Миленаны биһиги эмиэ итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит, дьоллоох оҕо сааһы уонна тун үөрэххэ дии оскуолаҕа үөрэнэр аха кырачаан бу көрөөччүгэ үөрэҕэр ситиһиини баҕарабыт уонна төрөппүттэрин ийэтин аҕатын тылын истэн туһа киһи буоларгар улаатарыгар баҕарабыт. Дьэрэ билигин биһиги биһиэхэ ыалдьыт кэлэн олорор. Билигин киһини кытары көрсүөхпүт. Биһиэхэ бүгүн студиябытыгар ким ыалдьыттыырый, ону салгыы баран көрүөххэйиҥ, билсиэххэйиҥ. Дьэрэ манна биһиэхэ биир кэрэ куо кэлэн олорор. Кинини билиһиннэриэххэйиҥ. Ол курдук Карскаҕа түһэрии албастарын билигин биһиги кэпсэтиэхпит. Күнү доҕоттор, ол курдук Үүнэр көлүөнэ театрын артыыһа, фотограф Сардана Вырдылина биһиэхэ бүгүн кэллэ. Дьэрэ Сардана, бастатан туран махтанабыт бу курдук биһиэхэ ыҥырыыбытын ылынан кэлэн ыалдьыттаабыккар. Оннотон эн бэйэҥ артыыска идэлээх буолаҕын дии. Артыыс буолаҕын. Холобура, күүстээхтик профессионально дьарыктанар дьарыгыҥ буолбатах. Ол эрэн эн бу сүрэҕин сөбүлүүр, олох дууһаҥ сытар буоллаа дии. Бу хоббиҥ туһунан баһаалыста биһиэхэ кэпсээрэ. Аха, мин Үүнэр көлүөнэ театрыгар артыысканан үлэлээбитим үһүс сыл буолла. Онно бу кырдьык иллэҥ кэммэр сөбүлүүр дьарыгым буолар. Бу үксүн буллаҕына балтыларбын түһэрэн саҕалаабытым. Уонна билигин былаана кыралаан заказ ыламмын кыргыттары хаартыскаҕа түһэрэбин. Хардан оттон бу көр ол эбитэрэн хаартыскаҕа түһэргин бэйэн сөбүлээҥҥин, аппарат атлаһаҥҥын бу түһэрэн аҕалаатаҕын дии. Ол этэргэ били мастер-класстара аһаан да? Аха. Антон туохтан саҕаламмытый диэтэххэ, оттон бэйэм оскуола эрдэхпиттэн хаартыскаҕа түһэрэбин. Аҕам фотоаппаратын ыла-ылабын түһэрэр этим оҕолору. Онтон былаана устудьуон кэмигэр эмиэ бэйэбэр маннык кыракый цифровой оччолорго били маннык Кодак индианнар бааллар дии. Аха, аха, Polaroid. Аҕабар баар этэ. Оннук цифровой билим фотоаппараттар бааллар бытта били маннык экраннаах ти сразу. Ол онно түһэрэр этим. Онтон булаана бу 18 сааспын туолуубар аҕам бэйэтэ эмиэ тугунан фотограф этин хаартыскаҕа түһэрэр этэ. Сыалай маннык оборудованиелаах игин били онно таһааттаран били кыһыл лампаны холбоон игин диэбит курдук аха Дьону түһэрэр аха түһэрэр этэ аха Аны ол ону бу миэхэ хайдах өйдөөн көрбүт быһыылаах кыыһым хаартыскаҕа түһэриэн баҕарар хайыан баҕарар диэн ол иһин ити 18 сааспын туолуубар аһаа харчынан көмөлөһөн фотоаппарат ылан биэрбиттэрэ уонна бу тута сылдьабын. Бастакы фотоаппарат. Бастакы фотоаппаратым аһаа туох профессиональнай буолбатах, полупрофессиональнай. Ол эрэн бу маннык объективтарбын уларытаммын кырдьык фотоаппаратым кыайар эбит диэн оннук түһэрэ сылдьабын. Наһаа үчүгэй. Бу аҕаҥ бу эн интэриэскин бу сөбүлүүр эбит диэн үчүгэйдик таба тутан ол бириэмэни маннык ыла түстэ туттаа дии уонна эйиэхэ тута бэлэхтээбит эбит Төрөппүттэрим бу түтүөн ыртык өйөөбүттэрэ миигин. Холобура мин бэйэм туспа били это бэйэм идэлээх киһи буоллаҕым дии. Ону хайда эрэ төрөппүттэрим оннук өйөөн игин хайаабатахтара буоллар. баҕа санаа курдук хаалыа эбитэ буолуо диэн. Уруһуйдуугун да? Уруһуйдуур этим. Оччону бир творчество Мин санаабар айар киһи айар дьарыгынан дьарыктанар киһи хайаан даҕаны ата хайаан даҕаны буолбакка усайынан араас хайысханан дьарыктаныахтаах дии саныыбын тугу кыайарынан. Хадан онотон бу ыйытыам этэ биһиги бүгүн тиэмэбит бу харыска түһэрэ албастара диэн диэн. Ол иһин кэрэҥ ардар буоллун, эр дьоннор буоллун били холобура харыскаҕа түһүөҕүм дииллэр, ол кэттэн били фотоаппарат инньэ тутуллар да кыһын киһи хамнаммат буолан хаалар дии. Оннук эмиэ баар. Эбэтэрин били Маннык тутталлар, маннык тутталлар. Ити албастарын баһаалыста чуолаан кэриҥ Эбэтэр били эттээх ыйын хоус эрээри били манна хайдар үчүгэй байдыга сөптөөх ракурс буллахха киһи олох идеальный фигуралаах даҕаны курдук буолан көстүөн сөп буолан албас буоллаҕа дии. Аха, ити опыттан кэлэр диэхпин баҕарабын. Оттон били холобура мин балтыларбын түһэрэргэ үөрэнэн хааллаҕым дии. Аны били кинилэри туох курдук туттаҕым били кукула курдук. Аха, манекен курдук аха. Инник күн маннык күн дии. Оннук курдук миэхэ били билиим кэҥээн иһэр буллаа дии. Кырдьык маннык тутуннахтарына, итинник тутуннахтарына, онтуктарын мантыктарын кистиэхтэрин сөп эбит. Маннык гыннахха кырдьык киһи били иһин кистиир, маннык гыннаҕына тугун эрэ маннык туга да ити кырдьык киһиэхэ арааһынай минуһа элбэх буллаа дии. Ону бүгүҥҥү дьолбутугар эн фотоаппаратын бар, уонна эйиэхэ ньукку бар. Пожалуйста, этэргэ билигин көрдөрүөм да. Мастер-класс. Это иккиэммитин дии. О, именно тубу кэрэҥ арга холобура хайдар тутаа тугунары кистиир диэтин диэти холобура. Мастер-класс. Кистиибити. Наашыгайгым отча. Отон туох оччоҕуна эн Ордук туора кырыһыабайын маннык бэлиэтээн. Аха. Де. Этэргели Хайыбытта? Рабочая сторона диэн бар. Рабочая сторона диэн Оны бар. киһини холобура тутаттан көрөмөн билэҕин. Аха, о, эбиһээт ыйытаҕын өссө. Аха, аны билиҥҥиттэ билиҥҥи кэмҥэ ыйытар диэн нормально. Эйиэхэ эйиэхэ хайдах түһэриҥ ордугуй да? Бот үттэн бот үттэн ду. Хим бир били холобура билбэт киһим булла диэн модель. Аны кини буллаана бэйэтин маннык аха туотай комфортно чувствуйдуохтаах холобура бу инник сыыһа туттан хаалыам хайыам диэн буолбакка сенен бэйэҥ сөбүлүүргүнэн хайа өттүнэн быдан табыллаҕын диэн уонна ол ону корректировкалаан биэрэҕин. Оны көрө хардана оччоҕуна эн олох билбэт киһин кытары тута көрсө түһэҕин дии уонна бу биир чаас иһигэр эн съемкаҥ буолар. Бу кинини кинилэри түһэрэҕин. Онон били билсэ охсоҥҥун билсэ охсоҥҥун олох анараан киһин аҕар баҕар олох симик баҕайы буол. Ону эн арыйыаххын наадалаат эн психолог буоллаан дии. Антон аха кытаатан аһаҕас буолуохха наада киһини кытта. Биһи бу Сардаана үлэлэрин көрө олоробут. Күнү доҕоттор хекиме болҕойгут көрүн. Ханнык жыл кэмигэр түһэр ордук хаамай? Саамай мен идеям тыллар кэмэ сайын. Уонна аха уонна хата күһүн баара үчүгэйин диэбит курдук Кыһын буллаана мин үлэм элбиир. Туох театрбар ол иһин били студияҕа ин түһэрэр пока үөрүйэҕим суох. Оччоҕуна сынньалаҥҥын бүтүннүү бу хаартыскаҕа Аһаа, то отпускам кэмигэр күскэ ылсаммын түһэрэ сатыыбын. Айылҕаны түһэрэҕин дуу? Айылҕаны түһэрэбин, аһаа. Ол эрэн үксүн билигин балтыларбар образ толкуйдуу-толкуйдуу бэрээмистэ таҥас атылаһыахпытыгар дылы диэбит курдук. Били маннык тоҕо эрэ пышный үһэттүлээх болуктаах маҥан диэн аһаа аны ол оннук таҥаһы көрдүү сатыыбын иҥин диэбит курдук. Оччону эрдэттэн олох бэлэмнэниллиэхтээх. Эрдэттэн толкуйдуубун бардын обраһы аһаа. Били Это биһиэхэ наһаа сайда илик эрээри фэшн фотограф диэннэр бааллар батта. Онтон холобура фотоаппаратын илиигэр суох, оннук түгэҥҥэ бу бэйэн түлүпүҥэр эми онну фотоаппарат курдук үчүгдүк түһэрэҕин бу да? Антон аха фотоаппарат э тугум телефонум кыайар буллааны түһэриэхпин сөп. Портрет бар буллааны диин да. Ата билигин аныгы үйэҕэ технология олох мугутаан сайдан турар кэмэ буолла. Дьэ, хас биирдии киһиэхэ төлөпүөннээх, уонна билиҥҥи Телефон хаачыстыбата даҕаны үчү, ону хорох түгэннэргэ ити цифровойу кытары даҕаны тэҥнэһэр курдук. Аһаатын тэҥнэһэр курдук диэхпин сөп эрээри фотоаппараты быдан ордоробун. Кини улаана фокусировката аһаа ынырык четкай ол иһин аһаа наһаа ордоробун уонна биирэ этиэхпин баҕарабын холобура мин ыллым даҕаны бу хаартысканы түһэрдим онно били толору астым ата астыныахпын сөп эрээри били өҥүн талан көрөбүн. Кырдьык маннык аһаа өҥө дьүһүнэ уларыйдаҕына олох ынырык астык буолуон сөп эбит диэн. Аны ти бэйэбэр аһаа бастаан фотошоп диэн арыйбытым. Онтон буллаана Lightroom диэн программаны арыйбытым. Ону биһиги билбэт буллахпытчы. Эһиги мин хайдах обработкалыырбын игин билбэккит. Наһаа элбэх үлэни көрсөҕөн, арааһынай маннык дьүһүнү игин туруортааҥҥын игин маннык хайдах эбитий били хаартыскан тыыннаах атмосфералаах булуктаах буллаа дии. Ол иһин онно эмиэ элбэх баай үлэ барар. Оччоҕуна мин аҥаардас күллүм турдум ол онон бүппэт. Ол онон бүппэт аһаа. Бу албас туһунан кэпсэтиэх этэ. Холобура тугу үһүбэлиэҥ биһи көрөөччүлэрбитигэр. Сүрүн сүрүн бу холобура дьон харыска түһэригэр тугу сыһарый холобура? Тугу сыһарыйда? Атын Хайдар туттан туруу уһукка наада, маны туттан Маннык дьоҥҥо эргэҕэ барытыгар эдэриттэн эмэниттэн тутулуга суох. Билигин олохпут ирдэбилэ курдук буолла диэчэ. Туох эрэ тэрээһин буолла, көрсүһүү буолла. Харыскаҕа түһүөххэ диэн буолар диэн. Аҥардас Инстаграмҥа хаартыска таһараары да дьоннор фотосессия Туох сүбэниэн бэйэҥ этиҥ фотограф хараҕынан? Онтон бу били күннээҕи курдук буолбакка арыычча били хаартыскаҕа түһэрэр буллахха творческайдык ылсыахха наада быһылаах дии саныыбын. Холобура, били ыллым да түһэрдим да буолбакка, маннык тугу эрэ эбэн, сабан, тугу эрэ быыһыттан иин диэбит курдук оччоҕуна хаартыска ордук табыллар диэхпин баҕарабын. Уонна этэллэр да били киһи илиитэ Илиигинэн кыайан тутуоххун Аа, илии кыдьык наһаа мэһэйдиир. Туох? Илиигин хоох били хаарскаат үөр хардары илиилэрин хайдар тутуннахтарын холобура кыргыттары көрөҕүн деп чоҕар интириһиндик көстөр маннык туран түстэххинэ холобура интириһинэ ходи. Аха. Ол иһин атын аһаамай үчүгэй диэн живой хаартыскалар буолуохтаахтар. Аха. Күлэн, үөрэн, ол онтон кыбыстымыахха наада. Хаһан баҕара естественность это хайҕа буллар киһи оннукка хараҕа быраҕыллар. Оннуттан хаартыскаҕа түһүүгэ кырдьык оттон билигин үксүн кыргыттар игин билэллэр да бэлэм позалары. А то хайдах маннык атах атаҕа хайдах урдахха уһаан көстөр диэбит курдук да. Онтон холобура бу маннык маннык гыннахпын мин атаҕым уһаан көстөр. Онно илиибин хайдах баҕара гыныахпын сөп холобура. Уонна или аты кырдьык кыыс илиитэ хаһан баҕара женственный булуктаах. Ол иһин арыычча маннык плавленный наар тута сылдьыха наада илиигин. Там били маннык кыра курдук маннык баран эрэ киһи курдук Били маннык туотай ветреный хоҕустук маннык тутан. Онтон эр киһиэхэ Ой, эр киһиэхэ улахан опытым суох кэлин. Наһаа элбэҕи сүбэлиэхпин баҕарбаппын. Хаарскаут эбит эдэхэ гына биһан. Чонно дьэ биһигини хаалыста харданы түһэр эрэ. Эйиэхэ биһи оттон түгэни чону биһи. Daha түһэр биһигин баһаста. Үйэтитэр курдук. Дьэ, аха. Дьэрэ. Баһаста олорун эр киһи турабыт олоробут. Ол олорун. Ха? Дьэрэ. Аман тураппыт биһи билэбит тиийэн кэллэ. Бириэмэбит ыгым буолла. Дьэрэ билигин туора отуйун ылык баарабыт. Атахпытын уһатабыт, хардааны көрдөрбүт. Эн чуть маны ойоҕускунан турар. Биһи сардаана махтанабыт, бүгүн кэлэн биһин түһэр. Ыалдьыттаабытыгар Ситиһилээх күнү баҕарабыт күндү көрөөччү букваргытыгар бүгүҥҥү саҥа үүммүт күҥҥүтүгэр оптуорунньукка Махтал. Дьоллоох буолун күнү доҕотторбут, саҥа үүммүт күн ситиһиини эһиэхэ аҕаллын, дьолу түстээтин, кэлэр саҥа үүнэр күҥҥэ биһиги хайатар да көрсүөхпүт. Бүгүҥҥү күҥҥүт үгүс үтүө түбүктэри аҕаллын, сарсыҥҥы күҥҥүт саргылаах буоллун. Оннук. Көрсүөххэ диэри диибит. Билигин салгыы биһиги клип көрөбүт Джида уонна Күннэй күн күлүгэ диэн. Гоша Васильев Джида бүгүн төрөөбүт күнүн бэлиэтиир киниэхэ эҕэрдэлиибит. Күн кэтиир до Күн күлүгэр дьалбаар этэ диириҥ Күлэни кыра сүрэх тохто Күтэн туроман итиэхэр киир Күтэнигэ көппүтэ ол кэрэ Күндү мичээрэ көстүбэтин балайга Күһүннүүн эрэ кини кэлэр күлү кытта көтөрөн дойдуна Ананныҥ этэ то эн тоҕо быһыырга эн күнү Таптыыргын ким аһыйда тисе кэримэ Кэм кэлэ. Самырды тәйтүнү Санырдан мен умуллоғын кәтәһімә Күндүккә Жол чугаска төрөр түгүннән Күтәбин деңин өргүтүмә Мин тапталым бир түкән Эн үрэҕин күн күлэриттэн, сүрэх күүскэ тэбэриттэн, олох дохсун сүүрүгүттэн. Мин ыллыыбын ый ытыырыттан, таптал курас амтаныттан, арыт санаа баттыгыттан. Аргый куту куһаҕын Арай сэнэр букатын арахтар Арыйнарын дуһаҕын көстөн ас эспит харахтар бар Тэҥ болуппут эми кэм умнохпут ини Кэл котоҥха иккен көр куйарена кэн күтэн турун Онно сана она ордо тора ойдон Дьэ барытын умнуом этэ мин Олар эн тоҕо сүрэҕи тытар саньар Үөрэҕин күн күлэриттэн сүтэрэн ыҥыр Күлэр битэр ытыыр күтэр битэр ыпыт Үҥэр уонна ыстыыр үйэм бүппэт тымын Олларын арый харахтаргын аспыта биһиэхэ Күндүкэм Дьол чугас көтөрөр түгүнэн Күтэбин деңин өргүтүмэ Мин тапталым бир түгэн Эн үөрэҕин күн күлэриттэн, сүрэх күүскэ тэбэриттэн, олох дохсун сүүрүгүттэн. Мин ыллыыбын ый ытыырыттан, таптал курас амтаныттан, арыт санаа баттыгыттан. Күн күлүгүн кэтиир этим да Мин Күн күлүгэр дьол бар этэ диирим Хаһанар Күлэн ытан кыра сүрэх тохтор Син биир Күтэн туруо мин тиһэҕэр киирин Күн ыйы билбэтин кэриэтэ анаммаппыт иккен бииргэ сиргэ дьолу бигиргэ Кэтиллиэхпит баҕар биирдэ харах симсэрэр киригэ күн күнүгүн Эн үрэҕин күн күлэриттэн, сүрэх күүскэ тэбэриттэн, олох дохсун сүүрүгүттэн. Мин ыллыыбын ый ытыырыттан, таптал курас амтаныттан, арыт санаа баттыгыттан. Эн үрэҕин күн күлэриттэн, сүрэх күүскэ тэбэриттэн, олох дохсун сүүрүгүттэн. Мин ыллыыбын ый ытыырыттан, таптал курас амтаныттан. Оҕуруоттан арыый тэйэн ремонт, бизнес уонна урбаан эйгэтин туһунан кэпсэтэбит. Урбаан эйгэтин туһунан кэпсэтэбит. Бүгүн сарсыарда биһиги Дьокуускай куоракка сабыс-саҥа арыллыбыт ураты стиллээх один микрофон будет, ага.